całkiem sympatyczny. Moi drodzy, jesteśmy tutaj po to, żeby solidaryzować się i wyrazić nasze ciepłe uczucia wobec anarchistów poszkodowanych przez reżim prezydenta Łukaszenki. Może zamiast mówić cokolwiek w naszym imieniu, bo tutaj więcej mówić nie trzeba, przeczytam to. To jest list, który my dostaliśmy od białoruskich działaczy anarchistycznych. Nie dla represji dyktatury Łukaszenki. My, białoruscy i rosyjscy anarchiści, wzywamy ludzi z całego świata do bojkotu i protestów przeciwko ambasadom Białorusi i wszystkim innym instytucjom związanym z rządem białoruskim. Masowa mobilizacja w organizacji akcji protestu jest konieczna, ponieważ nasi przyjaciele nadal pozostają w łańcuchach faszystowskiego reżimu Łukaszenki. Są to Mikolaj Dziadok i Aleksandar Franczewski. Mikolaj został oskarżony o organizację antymilitarystycznej demonstracji, która odbyła się 19 września 2009 roku przeciwko białorusko-rosyjskim manewrom Zachód 2009. Z kolei Aleksander o organizację antypolicyjnej akcji, która odbyła się 9 marca 2010 roku przeciwko brutalności policji w Soligorsku. Oprócz tego z tych samych powodów milicja prześladuje Igora Oliniewicza i Dmitrija Dobowskiego. Igor i Dmitrij muszą się ukrywać, a co za tym idzie zmuszeni zostali do opuszczenia pracy i rodziny. Jak do tej pory milicja i KGB zatrzymali dziesiątki ludzi, setki zostały przesłuchane. Jesteśmy pewni, że dyktator Łukaszenko zdecydował się wyeliminować wszystkie ruchy protestacyjne w przeddzień wyborów prezydenckich, które odbędą się w grudniu tego roku. Kilka lat temu w Białorusi tysiące ludzi doświadczyło represji, wiele z nich trafiło do więzień lub byli zmuszeni opuścić swoje domy. Kilku polityków i działaczy społecznych zaginęło bez wieści i zostali zamordowani przez tzw. brygady śmierci. Potrzebujemy Waszej pomocy. 14, 15 i 16 października ogłaszamy dniami międzynarodowych akcji solidarności z białoruskimi aresztowanymi. Dziękuję.